Los murmullos en el viento susurraban secretos olvidados a Sofía, mientras se adentraba en el bosque encantado. Su corazón palpitaba con temor y curiosidad. Un resplandor dorado parpadeaba entre los árboles, guiándola hacia un claro místico. Allí, un lobo de ojos esmeralda la observaba con sabiduría milenaria. «He esperado por ti», dijo en un susurro grave y solemne. Sofía se estremeció, reconociendo al instante el carisma de Aarón, hijo de una antigua leyenda. Sin dudar, extendió su mano. El bosque entero contuvo el aliento. Unidos, desvanecieron siglos de sombras, compartiendo una verdad destinada a cambiarlo todo.